Iteka n'umunezero nsubire ndabaramutse nshuti babanyi mubandanya kumviriza ibiganiro kumwe n'amakuru ducisha ngaha kuri no mbonesha kure isi TV. Fyonda sabone utarafyonda ko ubunyene kugira ngo inkuru kumwe n'ibiganiro tugutegurira bije biragushikira ko ku gihe kandi mu bambere ipfungwa rya komisere provinciale Kayanza n'izindi ntwazangabo nkuko twabishikirije ejo hahise. Uno munsi turagaruka ku ifungwa ry'intwazangabo enye n'abandi bapolisi bato bato. Ifungwa twovuga ko ridasanzwe kuko bitari bimenyerewe ko intwazangabo nk'izo zose zifatirwa rimwe zigapfungwa. Aha tubanze duhere kuwo twokwita kizigenza muri izo ntwazangabo, Colonel de Police Pascal Nshimirimana asanzwe ari we aramutswaho igipolisi mu ntara ya Kayanza. Uwo hafunganywe n'abapolisi babiri basanzwe bamugendanira, abo bita aba agent de transmission. Iyindi ntwazangabo ipfunzwe ni komisere communale Kabarore, Colonel de Police Majambere Guy Pascal. Uwundi ni komisere communale Kayanza yitwa Colonel de Police Ngendanzi Emmanuel Batazira Mukike. Uwa nyuma ni kapitene de Police Savier hasanzwe ari chef de poste Mparamirundi. Abo bose bafungiwe rimwe. Muti bafashwe gute? Izo ntwazangabo zose zahamagariwe rimwe kuri telefone mu bugenduzi bukuru bw'igipolisi i Bujumbura, Inspection Generale de la Police. Zitegekwa kumanuka i Bujumbura ziri mu mwambaro usanzwe. Mu ijambo rimwe izo ntwazangabo zabwiwe ko zikura umwambaro w'akazi hama zikitaba muri Inspection Generale de la Police. Aramanutse zishitseho mu masaha y'imbere y'umutaga zirumvirizwa. Mu kanya gato baca barazishorera mu gasho k'iperereza ku cicaro gikuru i Bujumbura. Komisere provinciale Pascal Nshimirimana niwe yaciye hafunganwa n'aba agenti de transmission biwe babiri. Abandi bapolisi bari babaherekeje bababwiye gusubira ruguru ku kazi. None bagirizwa iki? N'igiki catumye bapfungwa? Bose bariko babazwa ku rudandazwa rwa magendo bakora harimwo n'ubutare bwa koruta. Aha tubanze tumenyeshe ko aho mu gasho k'iperereza hari hamaze iminsi hafungiwe abadandaza bashika ku 10 bo mu Kayanza barongowe n'uwitwa Nsengimana azwi cane ku izina rya Gitenge. Uwo ni umudandaza karuhariwe wa magendo cane cane aho mu Kayanza. Uwo kandi hasanzwe ari inshuti idasanzwe ya komisere provinciale Colonel de Police Pascal Nshimirimana. Vyakurikiranye gute? Twamaze kuvuga ko uwo mudandaza Gitenge hasanzwe akora urudandazwa rwa magendo mu kwinjiza ibitoro bivuye hanze n'inzoga bita Mutsingi na Skol bivugwa ko ziva mu gihugu c'u Rwanda. Hejuru y'ivyo uwo mudandaza Gitenge hasanzwe afise ikirombwe acukuramwo ubutare bwo mu bwoko bwa koruta ku mutumba Ruhinga hepfo y'ahahoze komine Kabarore. Ico kirombwe rero bisanzwe bizwi ko hagisangiye na komisere provinciale Pascal Nshimirimana. Babagiriza rero ko ubwo butare bwose buva aho muri ico kirombwe basangiye buca bushorwa mu kinyegero bugatwarwa mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Muri urwo rudandazwa rwabo umwe Gitenge uko yinjiza ivyo vy'amagendo niko hasohokana ubwo butare. Aho rero abarongoye igipolisi muri komisariya ya Kayanza, komisariya ya Kabarore n'umwe chef de poste Mparamirundi nibo bacira inzira urwo rudandazwa, kuko hata mupolisi n'umwe yopfa yarafashe ikintu ca Gitenge mw'ibarabara. Umwe wese muri izo ntwazangabo yari yandikiwe amafaranga angana n'imiliyoni 8 buri kwezi yahabwa muri rwa rudandazwa. Aha vyemezwa ko n'abapolisi bigeze gufata ibidandazwa vya Gitenge batigeze boroherwa
kuko baca bahanwa na komiseri Pascal Nshimirimana, baca bakurwaho mu Kayanza bagatwarwa gukorera kure. Aha haravugwa nk'umupolisi yitwa Hive yigeze gufata ibido 10 z'igitoro ca esanse ca Gitenge. Uwo yarakubiswe na komisere atako aca amurungika gukorera kure. Umupolisi yitwa Godefroid Batazira Gasongo yakuwe mu Kayanza harungikwa gukorera muri komine Rango be n'umupolisikazi yitwa Ntirampeba Hodire yari yafashe imodoka Probox yuzuye ibinyobwa vya Skol bimanutse i Bujumbura. Ntiyorohewe kuko yaciye arungikwa gukorera i Bujumbura mu gihe yari afise urugo mu Kayanza. Abo bagiye nk'igihano bahawe. None byahavuye bimenyekana gute gushikaho izo ntwazangabo zifatwa? Urwo rudandazwa rumaze gukorwa mw'ibanga mw'iperereza byarabashikiye, baca batangura gukora amatohoza, baraheza bifatira Gitenge na bamwe bandi badandaza, baca batwarwa gupfungwa mw'iperereza. Bamaze gushika mw'iperereza niho baca batangura kumenagura amabanga yose y'ukuntu urwo rudandazwa rukorwa n'ukuntu bakorana n'izo ntwazangabo. Aho biba birarangiye za ntwazangabo ziba zirashikiwe, ari navyo vyatumye zihamagarwa zitwarwa ubutaraririye gupfungirwa aho mu gasho k'iperereza. Amakuru dufise yemeza ko izo ntwazangabo zibandanya guhakana ivyo zagirizwa, mu kuvuga ko atako zobazwa urwo rudandazwa mu gihe imipaka y'u Burundi n'u Rwanda isanzwe yugaye. Mu ncamake zivuga ko zibesherwa. Aha imbere y'uko turangiza twomenyesha ko abatari bake haba no mw'iperereza batangaye cane babonye komisere Pascal Nshimirimana afungirwa ku cicaro gikuru c'iperereza mu gihe yari nk'intakorwako, hejuru y'uko hasanzwe hafatwa nk'umuhungu wa Generali de Police Christophe Manirambona Batazira wa Kenya. Uno munsi asanzwe ari shefu do cabinet mw'iperereza ku rwego rw'igihugu. Ivyo bituma bibaza nimba koko komiseri Pascal Nshimirimana azohanwa canke azohava arekurwa. Ivyo biri mu makuru tuzobandanya gukurikiranira hafi. Mu yandi makuru, Uburundi bwatanguje isekeza ryo gucandaga indwara ya kanseri y'ubwinjiriro bw'igitereko. Bujumbura kwa 3 Ntwarante 2026, Leta y'u Burundi yatangaje itanguzwa ry'umugambi w'igihugu wo gutanga urucanco rw'indwara ya kanseri y'ubwinjiriro bw'igitereko rugenewe abigeme bafise imyaka iri hagati y'9 na 14. Uwo mugambi uzotangura mu mpera za Ndamukiza 2026, ugamije kugabanya ibitigiri by'abandura iyo ndwara ishobora kwirindwa, ikaba ari imwe mu ndwara zihitana abakenyezi benshi mu Burundi. Itangazo ryashikirijwe kuwa 27 Ruhuhuma 2026 n'umushikiranganji w'amagara y'abantu Edwine Baradahana mu nama n'abafasha mu gisata c'amagara y'abantu no mw'iterambere yabereye i Bujumbura, umurwa mukuru w'ubutunzi. Kubw'uwo mushikiranganji, iryo sekeza riraba igice c'imyaka ibangamiwe ihuriranye n'ikiringo tekanijwe ku rucanco rwo gukingira PVH, ari nayo itera kanseri yo mu bwinjiriro bw'igitereko. Iryo sekeza ryo gutanga urwo rucanco rizobera ku mashure ku bigeme. Abatiga barashobora kuzoronkera urwo rucanco ku mavuriro mato mato mu gihugu cose nk'uko abarongoye igisata c'amagara y'abantu babimenyesheje. Kanseri y'ubwinjiriro rw'igitereko iracari ikibazo gikomeye ku magara y'abantu mu Burundi, ariko iyo ndwara irashobora kwirindwa bivuye ku rucanco rukingira PVH no kwipimisha hakiri kare. Indongozi z'amagara y'abantu zizera ko iryo sekeza rizofasha mu kugabanya bimwe biboneka impfu zifatiye
kuri iyo ndwara mu myaka iri imbere. Ako kigoro kari mu mugambi wagutse wo gukomeza amagara y'abakenyezi n'abigeme ku bufatanye n'abakorana mu by'ubuhinga n'iterambere mu gisata c'amagara y'abantu. Andi makuru, abayabaga babiri batowe bapfuye ingoma hafi y'urubibe rw'u Rwanda, Ngoma Mugina, ku wa 4 Ntwarante 2026. Ibiziga vy'abayabaga bibiri vyaratowe mu gitondo co kuwa 3 co kuwa 4 Ntwarante ku mutumba wa Ngoma muri zone Rubona muri komine Mugina mu ntara ya Bujumbura mu burengero bw'u Burundi. Ako karere kari hafi y'urubibe Uburundi buhana n'u Rwanda, hafi y'akarere ka Bweyeye. Kubw'amakuru yegeranijwe mu bajejwe intwaro, abo bahisi bari imbonerakure, abanywanyi b'umuhari urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Ku bw'ayo masoko nyene, abo bayabaga babiri boba bicishijwe amahiri, bakubiswe cane cane mu mutwe. Indongozi zo muri ako karere bavuga ko urwo rwaruka rwiketswe mu busuma bukorwa ku mipaka mu bidandazwa bivugwa harimwo ibinyobwa vya Braludi, ariko ntihatomorwa neza ivyabaye. Imiryango mu gashavu habikekwa baradomwa ko urutoke. Hari ikibabaza abo mu muryango w'abishwe, ibiziga ntivyajanywe mu buruhukiro. Indongozi zategetse imiryango kugira amaziko vyihuta. Imiryango na bamwe mu baba ku mutumba Ngoma bemeza ko bamenye abikekwa ko ubwo bwicanyi, basaba ko bahagarikwa kandi hugururwe amatohoza yigenga mu ntumbero yo kwerekana uko ubwo bwicanyi bwahitanye abantu babiri bwagenze. Abajijwe, musitanteri wa komine ya Mugina Aniseti Saidi ntiyemeje canke ahakane ivyabaye. Yamenyesheje ko hamwe ayo makuru yoba ariyo, amatohoza azokorwa kugira ngo ababifisemwo uruhara bamenyekane. Umutekano uteye amakenga kuva mu ntango z'umwaka wa 2026. Hafi ibiziga bishika 30 biramaze gutorwa mu ntara ya Bujumbura mu burengero bw'u Burundi kubw'amasoko muri ako karere. Mu mwaka uheze iyo ntara yari ku rutonde rw'izikorwako n'amabi menshi kubw'icegeranyo ca Ligue Iteka, ishirahamwe riharanira agateka ka zina muntu ubu rikorera hanze y'igihugu. Itorwa ry'ibiziga risubira kuzana ibibazo mu banyagihugu banegura icuka c'umutekano muke kidahera, bakanasaba amatohoza arimwo umuco mu ntumbero yo gutuza ico kibazo ukudahana. Ndabashimiye nshuti banywanyi twabanye muri aya makuru yaragezweko. Amakuru yacu nagasaga, ndabipfuriza kubandanya muranirwa n'ivyo muriko murarangura vyose.